Mwadzuka bwanji amalala nzanga kwina kulikonse mmene muli Cliff Chinyama. Dzulo nimamvera interview ya Baba Steve Malondera amenenso ali chairman wa PAC ku parliament. Mkufotokoza kwawo zokhuzana ndi inquiry ya Amaris Hotel. Amafotokoza kunena kuti akulephera kutulutsa report chifukwa chonena kuti boma linatenga warrant of ya Mai Colleen Zamba. Sindikutha kumvesa kuti sanafotokoze mwachindunji kuti kodi warrant of arrest imeneyi anatengera Mai Colleen Zamba okha. Chifukwa ndikayang'ana nkhani ya Amaris Hotel muli magulu osiyanasiyana, anthu osiyanasiyana amene amaoneka kuti akukhuzidwa ndi nkhani imeneyi. Koma Baba Steve Malondera akunena kuti akulephera kupereka report chifukwa chonena kuti aboma parliament ikumanena kuti nkhani imene ipite pokhapokha Mai Colleen Zamba atakaonekera ku komiti imeneyi. Koma komiti imeneyi singakwanisenso kuwafunsa Mai Colleen Zamba chifukwa Mai Colleen Zamba anatengeredwa warrant of arrest nkhani ikutero. So as a Cliff Chinyama ndikuona kunena kuti nkhani ya Amaris Hotel anthuwa akusowa chilungamo. Baba Steve Malondera asaoneke ngati wangwiro kumalankhula zimene zicha kumtundu wa Malawi. Nkhani ya Amaris Hotel imakhuzana ndi anthu a MCP komanso a DPP. Izo ndeti mizani tisalankhulaneso monyengererana. Kuteku kumene kuchako akupha nthawi kunena kuti anthu nkhani ya Amaris Hotel tiyiwale, tisayikumbukireso, iwo akwanirise pa zofuna zawo pa kuba komwe kunachitika pa hotelo imeneyi. Nkhani imeneyi inayambidwa mosaziwa anthu wakuti akhuzidwa ndi ndani. Nawo zaonekera anthu amene amukhuzidwa pa nkhani imeneyi yogulitsa hotelo ndi akuyesesa kutchingana. Steve Malondera nkhani ya Amaris Hotel adyaponso. Sanene muona mizana pano adyapo kufuna kunena kuti nkhani imeneyi iponderezeke. Tikuziwa zimenezo. Uyu Attorney General Frank Mbeta nkhani imeneyi ndi amene ikumukhuza kwathunthu. Mastermind ndi Frank Mbeta. Uyu Attorney General amene akumusungayi. Koma Amalawi zonsezo muziwe kuti akutani kuti akuziwa. Chifukwa warrant of arrest imeneyi ya Colleen Zamba amene anapangisa ndi Faruku Attorney General pofuna kuphimba for iye amaziwa kunena kuti once wene watenga warrant of arrest Mai Colleen Zamba sanakafike ku parliament ku committee ku inquiry committee sikwanisaso nchifukwa pakukhala ndale iwo nkumanena kuti iyayi kuti report yanuyo ibwere munomo pokhapokha muwafunse Mai Colleen Zamba aonekere ku committee pomwe akuziwa kunena kuti nkhaniyo ili ku court. Koma chomwe ine ndingalankhule pano panena kuti Malawi wa lero si Malawi wa dzana. China chilichonse chikuchitika apa Malawi akutani kuti akuona. And moreover, tili ndi maripoti angati, tili ndi mainquiry angati amene report yake simaziwika komwe ili pakana pano. Kothera kwa inquiry sizimaziwika kuti kodi pamene pajapo zinayenda bwanji. Tinawo ambiri mbiri. Kodi tinene kuti
tikarengera ndizo mwakulankhula baba Steve Malondera. Malipoti enawo amene amakanika kutuluka kubweresa kwa Malawi kuti tamalizira apa. Pamakhala ma court order. Kapena kumakhala ma warrant of arrest. Enawo amangozizira. Kungozizira basi. Osaziwa soti kodi kafukufuku amene anatha bwanji. Ndi zomwe zimachitika dziko linolo. Dziko lomwe anthu andindo amene amasankhidwa amaseweretsa vote ya nzika za dziko linolo. Chifukwa kumene kwako ndikuseweretsa vote ya nzika za dziko lino. Anakukhulupirirana Amalawi kunena kuti mwagwirira ntchito imeneyi. Koma zotsatira zake Amalawi amakhumudwa. Pamakhala ukambelembere. Osafuna kuwauza Amalawi chilungamo. Chifukwa timanena mobwereza. Malawi walero siwadzana. China chilichonse chomwe chikuchitika papapachi Malawi akuchiziwa. Ndalama zimene za pension fund munaba ndithu. Anthu aje okubawo. Ena ali mu boma ilili la DPP. Ena ali mu boma lija lomwe linapita lija la MCP. Apo pamene sitinganamizani. Zonsezi zomwe zikuchitika apapazi ndikutetezana. Kwatenga Amalawi ovota aja kukhala zisiwo. Kafukufuku munakhazikisa. Noka simunakafuseso aja ovota aja kuti ayi anthu abandrama ndiye tifuna tipange zakuti. Koma nokha munakhazikisa kupereka chiyembekezo kwa Amalawi. Kunena kuti pachitika zinthu za nzeru. Zotsatira zake ndi zimene zizi. Zopusa zokha. Kufuna kuapusisa nzika za dziko lino. Izo zikhala zolira nthawi zonse. Iniyo mazitenga ngati madolo. Ukuti tikangopanga chonchi timapha chonchi nthawi. Izizi sizirani sokoti ayiwala. Lero makafukufuku ena alowapo. Anthu attention yawo yonse akupita pakafukufuku wa ndege. Ena so pakana umayengezera pakana ukhazikisaso kafukufuku so wajani kodi wa Federeza. Factory ya Federeza ya Zombe. Zokhazo kazongo songoneza kwa gwedeza Amalawi. Zotsatira zake zopanda nzeru. Baba Steve Malondera, inuyo mukuti ripoti yo munalemba. Akukuchingani anthu. Parliament akulipo khapo mulankhule ndi Michael Nzambe. Inuyo sapita kukachosa ejeni warrant of arrest yo kukoti bwanji mukukauza zifukwa zanu. Zonena kuti mufuna kuti mutuluse yani kodi report. Mphamvu zimenezo kapena nene kuti mulibe. Ife amene osaziwa malamulo. Fa mukuziwa chinthu chomwe chakuchingani inuyo mukuchiziwa. Baba Steve Malondera ndi komiti yanu ya paki. Osakachosa bwanji. Kuti liziwe kuti inuyo muli serious. Inu samunthu akapereka zifukwa zanu kukotiko. Koti ndi Amalawi itu. Ndiye munthu wina aliyense. Chinthu chomwe chikuyimisani inuyo. Mwinakonso kuthekera kopita kukachosa. Kuti inuyo mutuluse chani kodi report. Chifukwa ine kuona kwanga ndikuona ngati kuti ayi inuyonso mukutitani kodi mukutipusisa. Mukapusisa Amalawi. Mukusewera ni mitima yandani kodi ya Amalawi. Vote ya Amalawi. Zaka 5 iru ndizochepa atu. Amalawi zoseza kuzira oda kuziona. Chifukwa nkhani ya serious ngati imene ya Amalis Hotel ndalama za nkhani ndikumazizira yo ndipaka nakufika pomayiwalika. So lero nkumakanana aya tikulephera ifwa yawo. Nene kuti ayi ilipoje ni komiti sinamalizi. Mind you. Amalawi akuona.